Hello viewers ho, tunin Pushpa film in seimo u chu ana sei kit tau hite. Hitichun Seenu toh aloi ho hin mi khat hi vo tin ani vo uvin ahi. Ajeh chu hichepa chun thingman hi a rate sansah dinga direct a hung sei china chu Seenu lunghanga ani vosah u ahi. Hitia asuhgenthei uva vo laitah u chun Pushpa jong amaho in a chun ahung e. Seenu te hin mi vo mi tha kiti ho imacha jong ati pouvin, ajinu chun theitui ahung hom kit nalai e. Chuin MLA minister pa chun Seenu chu phone ahin bolin, namimat pau chu a upa hungin ahung sei e, hin lha tauvin tin ahin sei e. Chuin Seenu chun ajou jou seiyin, Sir, nahin masei le phatea kana that man tauve, minute 5 lang ache tai tin asei e. Chule khatpa chu akam ahuhpeh kit uve. Hiche jouse chu Pushpa chun hoitah in amu soh keiyin imacha vang asei poi. Chuin Seenu chun amimat pau, amivoh pau koma chun, nang hi athi a kisei nahitan, kahing hoi kit uva ahile boi ding ahi tin alol chu a-atsah uvin ama chu athatdoh tauve. Chuin Seenu chun Pushpa koma chun, ven, hichepa hin thingpohna dinga chun check post ni bou across jin ahinlah 50 lakhs athum e. Ahinlah ken Chennai lang lhutna dinga hi check post 10 langa ho hi ka cross ji a thil kathah ji ahi. Chijeh chu ama hi katha ahi tin asei e. Chuin Pushpa jong hung kipanin, hinge check post 10 langa lang kipal ji e, kei jong thil ho chu Chennai langa ka thah tai tin ahin sei e. Seenu jong alunghang thim tan, kon chu chu bolin tan agathah ham tin ahin sei tan ahile, Pushpa in jong lakh 20 le lakh 5 neipeh u chu lhom val ahi. Ahinlah crore 1 neipeh dinga ahile nang koma bou kathah kit ding ahi tin asei e. Seenu jinu naopa chu alunghangin lakh 50 hung thum pa ban kithat a nang koi nahi ham tin adonbut e. Pushpa jong adonbut in lakh 50 thum a hung kahin, ahinlah hichepa nabolnau kamu phat na chu crore 1 kathum e tin asei e. Chuin Pushpa chun, dagoh goh hiuvin lang, phaten kigel lha uvin lang, nakigel lhah teng neihin kol uvin lang, neihin hetsah uvin tin deulou tah in apotdoh tai. Seenu jinu naopa chun Seenu koma chun, ipi dinga hitobang chu nahing hoi ham tin ahin sei e. Seenu in jong, apotdoh jou pung makhai jou langa chu nahin sei ham tin adonbut kit e. Chuin khatpan jong, hitia mi kithatna mugeh goh a, eivang hicheho sei chu kalungdong a le thipchetna kana um e tin asei e. Hitia kihou lai pettah u chun Pushpa jong chu deulou tah in ahung vahlut kit tai. Imacha seilouvin Seenu phone chu ala in, Murugan kitipa thinglapa chu akol in, kei Pushpa kahi. Tuchung hi Seenu koma thing kajoh nom tapoi, nang koma direct a kajoh ding ahitai tin asei e. Chule a stock jong chu Chennai chan kahin thah lhung tai, jingle kahung ding, a rate kihou ding ahi tin akihou lhon tai. Hiche pettah chun meipum man ji helou khat in Pushpa chu kap nge tilouvin meipum chu ahin la in jep ding ati ahile ama joh chu ahung nunglen in amasang uva stool sen an hung kinei e. Hitichun ban neichan ahung kidel tauvin ahile khat ho chun athoh jong ajou tapouve. Pushpa chu achangseh ahi vang chun akidelpi ho chu bang sen a neiloi, tol sen a neiloi, adim jeng uve. Chuin khatpa chun meipum in ahin kap kigon ahile meipum chu alap in akoma khum chu akap in ahile along jong chu apal lah jeng e. Chuin aumnau a in chung ho chu asuhchim peh in meipum chu ahin kichoi in khat ho koma chun, Jongol, Pushpa hi pahcha nahisah u ham, mei bouve mei tin meipum chu choh in akap in akhamul chu ahin juh in deulou tah in ahung potdoh e. Hitichun Chennai chun Murugan kitipa thinglapa chu kimupui dingin agache tan ahile, a security ho chun ahin lutsah tapouvin amani jong chu ahin lesol got tauve. Chuin thingtum kichun chu ahin ladoh in a boss pa chu gavetsah le chun hetante tin a security pa chu agape tai. Chuin khatpa jong chun agachoilut tan ahile, a boss ho chun ahin veuvin among chu alung adong lheh jenge. Chuin Pushpa kom chu ahung lhailut jel jeng uvin, hiche thing hi sana ahibouve, kamu khah un asot mong mong tai, tua nangin nahin choilut tin ahin sei e. Chuin Pushpa in jong alah dan ho chu aseipeh in, hitobang thing hoi thing pha hi gamgil lah mul ijat ham khat gakiche a gakila ahin, achoh hon vang heponte ahinlah, thingtanpa keima tah in kahet e tin asei e. Athing chu akibah cheh cheh vanga chu hitobang ho chu first class thing hoi mong mong ahitai. Chuin Pushpa in jong gari a thing ho chu ban neichan ahin tollut sah tai. Murugan chun thing ho chu aven in alung alhai lheh jenge. Chuin Pushpa koma chun, Srinu toh chun kei a rate hung kihou tange, nangin hilai mun hi dalha tan, che tan, tin ahin sei e. Chuin Pushpa in jong, Srinu koma kajoh nomlou jeh a direct a nang koma kahung hi, nadei hi nadeilou ham, tin adong tai. Chuin Murugan chun, Srinu jaolouva business nabol thei ding nakisah ham, tin ahin sei e. Pushpa in jong, Srinu jaolouva chu thil nachoh theilou ham, tin ale donbut kit e. Murugan in jong, koi tobang Srinu jou lhep lhep chu hinglhung ngailou hi kihet in, tin ahin sei kit e. Pushpa in jong, phone kahin bol lai kihouna chu hoilai kom nahisah ham, Srinu phone kaman a ama masang tah kahin phone ahi, kei midang toh kakibang poi, tin asei e. Chuin Murugan jong angol thim thim koi nahi mong mong ham tin adong tan ahile Pushpa in jong, kei Konda Reddy mi kahi bouve. Konda Reddy in hilai hi nang toh kihou dinga eihin sol e tin asei tai. Chuin khatpa jong kitai tah in Konda Reddy mi nahi lam kihe louva nama sei mo ham atin, chuin Pushpa chun Konda Reddy chu phone ahin bol tai. Konda Reddy toh Jakka Reddy koma chun Chennai a Murugan kimupin kache e tin asei tan ahile, Jakka Reddy chu alunghang in thil jouse chu Srinu koma nathah mo ham tin asei e. Chuin Pushpa chun Srinu koma lakh 20 le lakh 5 toh hilanga tonkhatna crore 1 le keh chu hoijo ana dei jo ham tin ahin sei tai. Chuin Konda Reddy chun Srinu hin ajou jouva hiti chun eilhep u ahin, tuvang koima ka care tapoi, aman chu hin kihoupi tan tin Pushpa chu nopna ahin pe tai. Alangkhat a nungah nupa toh aloipa chu Konda Reddy miho chun vo tin avo tauve. Ajeh chu amani hin police ho koma Konda Reddy godown seidoh jeh a chu ahin matdoh uva vo tah vo u ahi. Chule Jali Reddy kitipa chun aloipa khatpa chu athat paipai tan, tehsepu koma chu ipi dinga hitobang thil nabol a naseidoh lou ham ati tai. Tehsepu in jong police pa chun sum eipeh hon a, chule kachanu jineina dinga sum kangaichat jeh a chu kana kilah kha, ama langa kana pan e tin aseipeh e. Chuin Jali Reddy chun apa chu ahing hoi in achanu chu hin kouvin tin thu ape tai. Hitichun Srivalli jong chu ahung tan ahile apa loipa thilong chu amu in, khat ho koma chu kapa lam atin adong dong jeng tai. Chuin Jali Reddy chun, napa ahing nalai e, napa nahin so nom ahile, jan khat kakoma naum ding, ajing jingkah le napa toh nakile khom ding tai tin asei e. Chule akisilna ding savan toh akivot ding sari chu apeuvin, hiche a hin hung kisil ding, chule sari hoitah a nahung kivon ding, tujan keitoh imukhom ding, ajing jingkah le napa toh damsel a nakiledoh ding ahitai tin, hoitah in availhah in asoldoh tai. Hitichun nungah nu jong chu ahung kisil pan tan, anu le a unao ho jong chun agel lhamo jel jeng uvin ahinlah upai anei deh pouve. Ajeh chu apa hinkho chu ama khut a kingam ahitai. Srivalli jong akisil chai chai chun thipchen in hoitah in ahung kigongdoh in agari neo chu ahin kitoldoh in ahungdoh tai. Alangkhat a Jali Reddy hin a-in a chun party ana bol uvin chomkhat jouvin mi jouse chu asoldoh in Srivalli bou chu angah tai. Nungah nu jong alhai jel in Pushpa koma chun agache tan ahi. Pushpa koma chun, Jali Reddy in kapa tha ding agong e tin agasei tan ahile, Pushpa chun, ama kihom kin jong tha ding kanom e, ipi akitahsahna police ho koma sua sua nasei ham tin asei e. Chuin nungah nu chun asei be kit in, tujan hi Jali Reddy toh kaluh khom ahile kapa chu ahing hoi ding ahi tin asei e. Chuin Pushpa chun, chetang, chetang, khohtah kei koma nahung ham tin asei in ahile, nungah nu chun, kache ahile, jing le kapa dama hung kile ding ahi, ahinlah kei vang na in u kahung theilou mong mong ding ahitai tin ahin sei e. Pushpa in jong, kei tobang phung le chang neilou ho koma ipi ban hung kibol ding ham. Chule amasa thilsoh kichai a pat a nakikangse, nakipai nalou ham tin asei tai. Chuin nungah nu in jong, numei lungthim nahepoi e. Kamu a pat a nang kavet ji lou nalou ham chu naloipan asei e, ahinlah kei kana kipah kei ji e, nang nei dei jeh chun. Chule kin jong kamu ni a pat a kana dei nahitai. Amasa sum neina peh a kichopsah ding nati a jong chu kin kaji ding bou kachop ding ahitai kana sei ahin, ahinlah nang nahethem poi. Chule kapa in kei jao louva, kei thu louva gari jong astart ngailou ahin, ahinlah kei ve dinga nahung u chu kin permission kapeh ahi lam jong nahepoi tin apasalpa chu oimo lheh jeng e. Chuin nungah nu chun Pushpa chu akolchah khen in, kin kaji ding pa chu first night toh first kiss sel kabolpi nom e, hijeh chun tujan nang toh lumkhom hitin, chule kin jong kapa kihuhdoh inge kating, jinga pat in kamel jong nakimusah taponge, nadalha tange tin asei tai. Hitia nungah nun kap pumpum a lainat tah a hiche thu ahin sei chu Pushpa lungchang chu asun tel deh jeng e. Chuin Pushpa chun, vo kei ngeingei, hiti ding chun kaphal poi, olmo hih in kin Jali Reddy chu bolchah nange tin, nungah nu chu kipui in Jali Reddy in lang chu ajon in akhut chu akalhong tho tai. Alangkhat a Jali Reddy in jong anungah nu kinem tah a angah le anungah nu chu agollhang pa toh ahung kilhon lut lhon tai. Chuin Jali Reddy chun Pushpa koma chun, partner khat hina jal a nungah nu neihin puipi kakipah e tin asei tan ahile, Pushpa chu akitim jou mong mong tapon, akhan pen in ahung lhai jin, atomuna chun alho lhu den kit in alekai ding kit in tol jep jep nan anei tai. Hitichun Pushpa chun ngep lah lah in alhah in ponse thin in athing jeng tan ahile khatpa chu achat thei mong mong tapoi. Hiche kah chun Pushpa loipa chun nungah nu pa chu akihenna agaladoh e. Chuin Pushpa chun Jali Reddy koma chun, nanop le nupa Konda Reddy koma complain in, khoh kasapoi ati tai. Chuin Jali Reddy chun, kin ka upa koma seiponge, eini kikah hi, eini ikiol tham ding ahi tin asei tai. Chuin Pushpa toh aloipa chun nungahnu toh apa chu in chu ahin lhut lhon tai. Nungahnu nu jong chu kipah lheh jengin, chuin nungahnu chun Pushpa chu first kiss ape tan ahi. Chuin kipana jalin la khat hung umin, hiche la chu songchang tin sunga kihenga kilotho thakhat chet ahi. Hitichun vangsetpin la chu hung kichaiyin, Jali Reddy jong chu hospital a chat theilouvin aumin, a upa chun ahung ve. Pushpa khutgu chu anasa lheh jengin, Jali Reddy chu atinggu operation akibolin, chujou tengle chun ache thei, ache theilou kisei theilou lai ahi. Chuin Konda Reddy chun aloiho chu koi vo ham tin adongin ahile khatchan ahetapouve. Chuin Konda Reddy chun nurse nu bahcha chu alain, naopa aloipa chu oipoh tah asutpeh in, janlhah a Jali Reddy hi koi toh imu ham tin adonge. Khatpan jong janlhah chun Muniratnam chanu toh a imu in, jingkah in apa toh apotdoh paipai lhon tai ati. Hitichun Pushpa toh aloipa room a aum pettah chun aloipa chun Pushpa koma, Jali Reddy navoh hi a upan hedoh le ipi ti ding tin asei. Hitia akihou lhon pettah chun Konda Reddy toh aloiho chu ahung lut in Pushpa koma chun, Murugan koma chu stock ho lhung tam tin adonge. Pushpan jong hinge lhung tai, message ahin thot tai ati. Konda Reddy chun jingjingkah le sum lai che diu hi ana kiging in tin adalha tai. Chuin Pushpa loipa chun ikihouna hun chu ajah maithei, hin ngai in pamlanga thu kahin sei ding kijah am tin pamlang chun agapotdoh in ahi. Ahinlah, imacha kijah lou pa chun ahung lut kit in, imacha kija poi atin ahile, Pushpa chun kei jong imacha kasei poi ahin ti kit e. Ajingin Pushpa chu sum la ache masangin nungahnu chu akimupeh in lungset thim thu alel lhon e. Chuin Konda Reddy ho toh chun sum la ana gache tauvin ama chun gari atol e. Dukan khat a agalut tauvin, dukan a chun aman jong sum keh khat lang hi apen ahile khatpan jong sum keh khat lang chu ahin ladoh in asuhtoh le akibah phat chun sum chu ahin pe tauve. Sum ape jou jou chun Pushpa chun adongmanu dingin khi ho khutjem ho chu ave den in ahile, pamlanga konin Konda Reddy chun hoitah in mitsal thet in ana ven ahi. Chuin sum chu ahin podoh uvin ahung kit tauvin Pushpa chun gari atol e. Alangkhat a Pushpa loipa room sunga aum pettah chun athusei ho chu pamlanga natongnu chun aja soh kei in aman jong itin najah ham tin asei tan ahile, lai kisei jouse pamlanga kijai. Chule Jali Reddy navoh thu hun nasei a chu kei toh Konda Reddy hon pamlanga kangai uve tin asei tai. Chuin Pushpa loipa chu alhaidoh jel in phone abol in gangchel in urgent message athotsah tai. Alangkhat a Pushpa jong a device chu ahung gin phat in aga ven ahile danger kisun chu amu tai. Hiche pettah chun imacha bol man louvin anung langa konin amai chu pon ahin khu uvin aman tut tauve. Hitichun Pushpa chu ahung khahdoh le pon kikhu vang chun themkhat khat amu jin hichea chun lhankhuh kilai chu ahin mu tai. Chuin Konda Reddy chun Pushpa koma, nang ipi a kigel nahim, ka kipartner pi a 50% share kaneipi mana kachunga nakal got ham tin avo pan tauve. Chule anaopa atha thu jong chu aseiyin, hitichun avo uvin lhankhuh a chun akoi uvin tha ding ati tauve. Konda Reddy in meipum a doi a kap ding ati laitah chun meipum khat hung gingin Konda Reddy joh chu tol a chun akijam pal deh jeng tai. Pushpa in jong akikhuna pon chu asemdoh in aven ahile Konda Reddy chu akijam tai. Attack hin bol ho chu koima dang hilouvin Srinu mi ho chu ahin, hitichun akipheng kap den uvin ajal lah lah jeng tauve. Hitichun Pushpa jong alu kikan vang chun ahung kipatdoh in vo thei thei chu ahin vo kit in sum umna lang chu ahin del tai. Ahinlah sum chu Konda Reddy mi hon alah a ajampi jeh chun aman jong sum umna lang chu ahin del del jenge. Khat hon jong Pushpa chu tha ding mat ding atiuvin ahin del uvin hitichun amit kikan vang chun ama jong akidelpi in lenglah lah in alha jengin ahi. Hitichun akidel u toh jam chu ahin kop jing uvin aman jong sum umna lang chu ahin del jing jenge. Ajo jo nan thinglung noi khat a chun ahung kithol in amit kan alu kan ho chu ahung doh tai. Chuin sum jampi ho chu vo tin avo in ahin that gam soh kei uvin asum chu ahin kilah doh e. Asum chu aloipa chu apohsah in aman aloipa bike chu ahin kitol in Jakka Reddy huhdoh dingin ahung lhai kit tai. Alangkhat a Jakka Reddy chu ani chang uvin tha ding ana go tauve. Hiche pettah chun Pushpa chu gari neo a hung lhai lut in akipei khu changin bed ho chu ban nei chan ahin tat lih toh, atha lih toh, ajal hem hum jenge. Chuin Srinu ajinu naopa jong chu aman uvin amaho koma chun ana koi tauve. Hiche pettah chun Srinu chun anaopa chu phone ahin bol in ahile Pushpa chun ala tai. Chuin Srinu jong chu akingdot jenge. Chuin Srinu chun Pushpa koma, ahipoi, business bolkhom hitin, nangin rate nasei jat jat chu hihen, bolkhom taite. Hijeh chun kanaopa jong chu imacha nilo hen tin asei e. Chuin Pushpa in jong, vo Srinu, nahin masei le phadia, nanaopa chu kana tha man ta chu, minute 5 lang che ta hi me tin asei e. Hiche pettah chun anaopa chu ahung pengin ahile Pushpa in pistol in chalpang tah akapeh in ahetup doh tai. Pushpa chun Srinu koma, ipi dinga nathip chet ham, meipum gin chu nadatmo ham, nahet chule ken koima kakicha poi tin aseiyin chule, nahet ding khat chu kei hilai a hi mo hung hung kahipoi, vaipo dinga hung kahi, ti chu nalung kiching jingin tin phone chu athat tai. Hitichun Pushpa toh aloi ho chun thilong chu ahin jongdoh uvin, Zakaria ding chu ahin huhdoh uvin ahung tauve. Konda Reddy thi jeh chun mi tampi ahung kikhomin MLA pu jong chu ahung e. Hiche pettah chun Srinu jong ahung vahlut in ahile, tha ding ma ding tiuvin akinah lo tauve. Chuin MLA pu chun, ikihouto diu hi, imacha nabol thei lou diu hi, ihamtia khut lha nom uva le nabonchauva katha thei u ahi tin asei tai. Chuin alang alang chun kihouto dingin ahung tou tauvin, Srinu chun kanaopa thilong kamu tokah a lai hi kapotdoh lou ding ahi ati kit e. MLA pu chun, iti nangho ucha tobanga um uva, ipi tile hiche thil hi hung soh ham tin adong tai. Srinu chun, Pushpa hung lutna pat a hi business ho hi hung boi pan tai, tua hi kanaopa jong ahin that kit tai tin asei e. Pushpa in, nanaopa chu mi that hijeh a katha ahi, Konda Reddy jong atha a, chule Zakaria jong atha got jeh a kakaplih ahi, ati tai. Chuin Srinu chun, Pushpa hin kei hetlouva thil akijoh u ahi tin ahin sei tan, hijeh a chu kahung kibui lou ahi ati tai. Pushpa in jong MLA pu masang chun sum crore 3 chu ahin chunglhan ahile, MLA pu chun, ton khat a ijat a najoh ham atin ahile, lakh crore 1 le keh in kajoh ji ati. Chuin khat ho chun Srinu sum neh aguh hat dan chu ahin mandoh tauvin, amaho koma lakh 20 le lakh 5 lah a, khulanga crore crore a ajoh chu ahin hedoh tauve. MLA pu jong chu alunghang tan, Srinu koma chu hoitah in adong tan ahile, Srinu chun asei ngam tapoi. Chuin mipi hihen lang Zakaria Reddy hijongle Pushpa adei phat na chun MLA pu jong chun athilbol natoh chu avet le Pushpa chu asong lheh jeng tai. Chuin Srinu khel a ding ding chun Pushpa chu alhengdoh in, chule mipi jah chun, tua pat a hi mi jousen Pushpa koma thil najoh diu ahitai tin aphongdoh in, chule jing le kitepna jong inei diu ahitai tin alai chu adalha tauve. Srinu jong chu ajum deh jeng tai. Chuin Srinu chun MLA pu koma, kanaopa long eipeh tokah uva lai kona kakile lou ding ahi ati tan ahile, miho chun, nahung lhun a pat a nanaopa long chunga natou chu le em kivet tang atiuvin ahi. Aman jong atouna chu aga hodoh le anaopa chu ana kijam den dun jeng e. Chuin MLA pa toh, Pushpa toh anungjui sese chu ahung doh uvin, thupi tah in ahung doh uvin, mipin jong support cheh soh kei e. Hiche toh kilhon chun la amu umal umlou ho chu ahin sa kit uvin, hiche sunga chun a business jong chu ana khangtou lheh jengin, in jong hoitah khat ana kichohdoh man tai. Pushpa jong akhangtou lheh jengin, a business jong akhangtou lheh jengin, ama jong mi thupi mongmong hitan, abol thei mongmong tan ahi. Alangkhat a Srinu ajinu chun Srinu chu aphul kit tan, kanaopa thi nung lhagup ahitan, ahinla nang nakijam den dun nalai, imacha nabol khoh poi atitai. Srinu in jong government kikhel tokah hi tha kanei lou ding ahitai, Pushpa khangtou mongmong tai, tetphah hoi hitapoi atitai. Chuin ajinu chun nang jong nahin lom tapoi tin bed na chun alol a atpeh in athat deh chat jenge. Hitichun news jousea chun Pushpa lim ngen ahi jeng tan, ama jong khangtou tultul jenge. Nikhat hi Pushpa nu hin achate ni in a chun agache in invitation card chu agapen ahi. Hitichun gate a chun akigal vet touvin akidon pouve. Chujouvin khatpa jinu chun a card chu agalan ahile, Pushpa ji nei le ding ahi phat chun khat a upa chu alunghang lheh jengin ameh chomin, thi hithei ponte ati. Alangkhat a DSP Govinda pa jong chu resign akibolin police a konin ahaiyin apotdoh tai. Alangkhat a Jali Reddy jong phulah ding atile achat thei naipon, imacha bol thei kit tapoi. Chule Srinu jong imacha bol thei louvin alum den in, hitichun lungnat tah in Pushpa news ho chu aveve jeng tauve. Hitia Pushpa alengchan lai le alal laitah, chule atham thei ding umlou laitah chun SP thah khat ahung lut in ahinkho chu ahung kikhel tai. Hiche SP pa hin mi phep khat hi amanin, chule gari chunga ati jeh chun khatpa hi athat paipai in mi kichepna ana nei in ahi. Hitichun amimat ho kanja chu achemin gari chunga chun ahung lumlhung kei kit e. Police station alhun lhun chun reporter ho koma amitha ho chu ajam mang ahi tin asei tai. Chule anop nop kisei in thipchet in police station chun alut tai. Alangkhat na Pushpa toh adongmanu jong chu kicheng dingin ahung um tan, hiche card chu SP pa pe dinga chun ahung tai. Pushpa jong alhun lhun chun, boss in agalut in card chu apen, ji nei ding kahin, nahung teitei ding ahi tin asei e. Chule sum jong chu bag khat a tamtah apeuvin, hiche hi commission ding ahi, tulha na commission ding pa chu ahi, lhaseh le kape diu ahi tin sum jong chu apeuve. Alangkhat na SP Shekhawat jong chun Pushpa umchan chu adeipon, chule mi louchal khat ahi jeh chun, mi naltah khat ahi jeh chun, asum seseu chu table a chun akoi in, ban neichan asim soh kei in asim chaichai chun, khat akivah ne tin ahin sei tai. Chun Pushpa loi ho chun sum kivat ding ham tin sum chu alakit uvin amahon athah asem kit tauve. Chuin police pa chun khat ho masanga chun Pushpa chu asujum in, gucha le police akikhehna kaseipeh diu ham ati. Ven, kasongkhol hun hin ve le chun, kei a jong akang, ama jong akang ahi, ahinla kakikhetna hun hi, ken branded kakivon a, chule ama hin branded akivon lou hi. Hiche a jong hi kikhe ahi tin asei e. Hitichun Pushpa chu asujum deh jengin Pushpa chu athangtom in ahinla alona jeh ahipoi. Chuin Pushpa chu handcuff abol uvin, kum 3 jail a naum ding tai, chule jail a naum tengle naji neina hi keiman decide kabol ding ahitai tin asei e. Hitichun ajo jo nan Pushpa phin phin phat chun Pushpa jong alunghangin akhut chu ajil tum tan ahile police pa jong chun amu phat in, nakhut chu lha in tin pistol a chun adoi tai. Chuin Pushpa chun, Pushpa hin sum asim khel ngaipoi, ipi kivat ham kei koma seiyin sir ati tai. Chuin police pa chun, sir chu kivat ahi, injo a pat na sir nati lou jeh a chu kasei ahi tin asei tai. Chuin handcuff chu aladoh sah uvin, police pa chun Pushpa koma, tua pat na nahung teng jongle sir nati ji ding, chutah le sum jong phat phat chan nang toh nahung ji ding, sir tia nasei ji ding tin achapang hil lheh jenge. Pushpa jong thipchen in akitim hamham in imacha aseipon, ahung doh pettah chun police pa chun ahin kou kit in, sum bundle khat chun ahin lepeh in, hichea hin branded songkhol ana kichoh in tin noise tah in ahin pe. Hichea pat chun Pushpa jong chu kidang tah in hiche police Shekhawat kitipa dunga chun akun in athusei sei chu angai jengin hitichun alhai le alhai lele jeng tai. Tilaiya Pushpa chu abang tapon, khat pan dingin tile adingin, touvin tile atouvin, hitichun mihon jong adatmo lheh jeng tai. Hinlah kidang tah chun aji neina ding jan hin Pushpa hi ahin holmo tauve. Aloi hon muntin gamtin ahol vang chun amupon, koiman apotdohna jong ahepon ahi. Alangkhat na Pushpa chu police pa toh chun mun khat ahin ju ani don lhonin party ani bol lhonin achoh thet jeng lhon e. Ahinlah in langa chun muntin ahol vangin amupon, phone call abol jongle achepon, anu jong alung akham lheh jenge. Hitichun Pushpa chun achesa thusim ho chu ahin sei pan tan, ani engbolna ho, ani suhjomna ho chu ban neichan ahin khe, ahin khe khe tai. Chuin Shekhawat chun, tuni lhai nakichen ni lou ham, naji neina ding ni lou ham atin ahile, Pushpa chun, ahi nai e, ahinlah kaji neina ding chu gei jong lang akhoh poi e, ahinlah nang toh kakihou nom e ati tai. Hitichun Pushpa chun achesa ho chu ahin sei, ahin sei sei in ahung lunghang pan tan. Chule police station a akhut asip pettah a, police pan kap ding ati chu ahin geldoh in pistol chu ala in aman akhut chu asim in akap tan ahi. Athisan chu ajah lah jengin police pa chunga jong chun achun ahi. Chuin lunghang tah in thisan chu avetsah in, hiche hi kapa thisan ahin, ka upan jong kaphungmin alahdoh masanga kanei ahitai. Hiche hi kei brand ahi tin athisan chu anunglang songkhol a chun anun ahi. Police pa jong chu aki ahung chahut jengin alung adong lheh tai. Pushpa chun hiche nikho a ipi dinga thipchen a kaum ham tia ahile, kanu in hiche kichenna hi amu masat pen ding ahi jeh a chu, boilouva kichen ding kadei jeh a thipchen a kani um a tuchan gei kangadoh ahi ati tai. Chuin Pushpa chun police pa chu avon ho akisutsah in, chule aman jong akisut in hitichun apanty kiuvin aum lhon e. Pushpa chun police pa koma, kei hi hitin kakiuvin vah jongleng mi jousen Pushpa tia eihet thotho ding ahi. Ahinlah nang vang na police uniform jaolouvin hitichun vah le chun koiman nahet lou ding, na uicha geiyin jong nahet talou ding tai atipeh. Hitichun Pushpa chun police pa koma mi hina jouse ahetsah phat chun ahin dalha tai. Chuin police pa jong chu jum deh in akiu changin in langa chun ahung kile tan ahile, Pushpa in ana sei ma bang chun auicha chun ana hetapon, auicha chun ahap hap jeng tai. Chuin ama jong alunghang behseh in ajum toh jachat kisa behseh in pistol aladoh in auicha chu akaplih tai. Chule Pushpan sum ape jong chu agalahsah in abonchan ahal soh kei in, hitichun jum deh in atou den tai. Alangkhat na Pushpa jong chu aga lhun lhun in mi jousen ave soso jenge, ama jong kigopna lang dinga chun ahung lhaidoh in ahile, pon ahin choipeh uvin, pon chu ahin chilpeh uvin, ama jong ahung tou tai. Nungah nu koma chun, koiham khat in Pushpa hi pahcha ahisah a le, mei ahi chu kaga vetsah ahi ati. Nungah nu chun, imi jouse kichai hitam atin ahile, Pushpa chun, akichai poi, kipan pan pan ahi ati. Chule tua pat na hi koi hung jongle long lou ding kahitai tin, akhamul chu deu lou din ajuh in, hiti chun part 1 chu hung kichai pai pai tai. Hello viewers ho, aboncha lunglut tah in hin vet jin kipa thu kahin seiyin, aban part 2 khu The Rule hung hi ding ahin, kinem tah in ngah jing u hite. Chule like, share, subscribe bol jing dingin kahin temin, aban video a kimu kit kahse uvin, nana damsel cheh tauvin. Bye bye.